Bella a tutti da Porkmoz, eccoci qua in questa nuova gara Questa gara è stata creata da G... Sei ciao, regà, da DG Creator Vi lascio il suo canale in descrizione È normale impicciarsi quando... Quando inizia la gara Andiamo! Ah, regà, io non ho messo il mio arancione, Criu! Regà, ma sapete che è un po' rosso, questa arancione? È strana Andiamo, andiamo, che spuntato Belli veloci Abbiamo giocato Jumping Planet numero 2 Questo era il numero 3, sì? Eh, devo dire che fa veramente belle gare Andiamo, si può flippare? No, meglio di pari Andiamo, belli veloci Belli rapidi Oh, regà, tu l'avete preso sotto sto... Pusto Vabbè, siamo arrivati, andiamo a marcianghietta Ok, ok Siamo vivi Castio Veloci, sui Rapido Ok Ah, no, no, sui C'è il turbo, c'è il turbo Ok, ok Infatti non conviene cordolare in queste gare E dopo cosa c'è? Ok Bello questo salto Eh, no, non ce la facciamo Infatti pure nella gara di Soldato della morte È meglio stare dritti Perché Mettono il turbo in mezzo Quindi se noi andiamo a cordolare un attimo Praticamente saltiamo un turbo E non ce la facciamo andare di là Eh, sì, è pieno di turbo, vedete? Conviene stare dritti Ce lo fai, sui Oh, come ci siamo Quarti Ah, regà Quinti Sesti No, no, no Credo che sia il check Andiamo, andiamo Belli veloci Belli rapidi Qua dobbiamo stare alti Credo che ce la faccio Ho fatto tipo Il trick del cambio wallride Però siamo belli dritti Sì Non si è nemmeno baccata A meno male E adesso dobbiamo salire Sì, sì Andiamo, andiamo Veloci Chi è il primero? Eds Dark Ce la facciamo? Sì, sì, sì Perfetto così Adesso Aspettate che controlliamo Spirali? Sì Ehi, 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 ehi Ehi, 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 ehi Ok Dove siamo? Siamo vivi Uh, uh, uh Terra bene, sui Oh madre mia Sì Bella, bella questa carica Mamma mia Calcolata la perfezione Rimani così Quadritti Sì, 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 sì Tutto, ok Possiamo pure flippare? Sì, possiamo Andiamo, andiamo Belli veloci Bella pure questa parte Regà, qualche miniatura C'è la potete sparare Ok Dritti Ah, ok Di qua, di qua, di qua Mettiti così Mamma mia Meno male che abbiamo rigirato la macchina Olè, adesso Ok Lo slide Ok, ci siamo E ora Ok, in curvo c'è Ah, regà Dritti, dritti, dritti Verò? Sì, sì Tutto, ok Non faccio nessun trick Perché Sennò si può Ordinaria Ah, e qua abbiamo Un bel parkurito Olè Ci siamo Andiamo Frena Ok E cosa abbiamo là? Aspettate Ai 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 Siamo vivi Mamma mia Regà Trolla il quad Mio Dio Se trolla Ok Ai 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 Siamo vivi Tranquilli Andiamo piano qua Perfetto così Dai che ne manca solamente uno Ok Ehi No, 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 no Questo si ribalta come niente Sto quad Olè Abbiamo frenato leggermente troppo Ma non fa niente F1 Andiamo Ehi Ok Va bene Ah, dopo c'è pure un cambio Wallride con la F1 Aspettate che adesso vediamo Veloce, veloce Veloce Cosa C'era il freno Regà C'era pure la parte troll E non lo sapevo Andiamo Ok Qua dobbiamo stare Centrali Ok ci siamo E qua c'è un cambio Che dovrebbe essere facile Sì, sì Ultra facile Perfetto Così Non tutti i cambi Sono facili con la F1 Qua abbiamo sbagliato Proprio in una maniera Allucinante E non dobbiamo fare certi errori Regà È fietato Ok Andiamo Perfetto Così Oh Regà Che abbiamo guidato il quad Praticamente la F1 Non è scattosa Di più No, no Ce la fai Sui Ok Ok Non capisco Se devo andare veloce o piano Mamma mia Ci siamo Ci siamo Andiamo Belli veloci Belli rapidi Quanto manca a fine gara 11 check Su 16 Ehi Che è successo qua Aspettate Non vorrei che il check Sia buggato Aspettate un attimo Che controlliamo Ok Teoricamente sì Si è buggato il check Andiamo piano Ok Ok Ci siamo Perfetto Possiamo scendere giù Madre mia Che spettacolo La megarampa Con la barca Regà Stupenda questa gara Favolosa E scivola pure bene Perché di solito Si usa anche Il rimorchiatore Anzi Su Xbox One Se vi ricordate Avevo fatto Una gara Che praticamente C'era la megarampa Con il rimorchiatore Però si buggava E cascavo tipo 300.000 volte Mamma mia Che gara che era Andiamo Andiamo Belli rapidi È finita la carrerita Sì sì Ok Sono belle anche Le megarampe Con lo Sea Shark Sea Shark Infatti Ne devo cercare Oh Lo sci Siamo Freno Freno Ok Trocati Comunque Andiamo a concludere Questa gara Fantastica Veramente Molto bella Ok E lo sci E lo sci Sui Ah qua dentro Wow Oh Prossima gara Ok Seconda gara Dopo un bel parkurito Ok Seconda gara Questa è una gara Stramodata Di Capricol Vi lascio il suo canale In descrizione Non l'ho mai giocata Mamma mia Quanta è vecchia C'è il meteo Di Halloween 2 Se non mi sbaglio Andiamo Bello veloce Bello veloce Non c'era La Krieger E non c'era nemmeno La Emerus Tutti X-21 Sì sì Messo senza collisioni Regà Siamo pure in full lobby Mamma mia Quanti siete Poi ho la visuale Più vicina Porca ma anche i paletti Si vedono Ah però c'è il Wagnerito Eh il Wagnerito Regà Ci da problemi Sapete Ehi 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 Teoricamente Siamo vivi Tra lag E questo meteo Regà Non si capisce Più nada Oh mio Dio Chi è per me? Castio Oddio D20 sui Sì sì C'era D20 Mamma mia Regà vi garantisco Che non vedo nulla Ok Veloce Manco Castio Vedo Paletto sui Ok Noi siamo vivi Fortunatamente Aiuto Ok di qua Mamma mia Guardalo Ah no era questo Castio Quale Quale X-21 No Veloce Grato Andiamo Oh mio Dio Oh no no Di qua Di qua Di qua Chi è che ha preso Mi parlo Perché stavo a prendere Il mio Ok Mamma mia Quanta è moddata Questa gara Ehi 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 Cosa Cosa Regà Sì Siamo vivi Rimetti la macchina Bene Sì siamo vivi Siamo vivi Siamo vivi Mio Dio Chi è il primero Bugatti Andiamo Andiamo Dove Oh Ok Dritti Sì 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 Tutto ok Allora Cerchiamo di atterrare bene Così almeno superiamo Bugatti Ti vuoi una macchina impennata Beh Io voglio fare un bel atterraggio Invece si è impiantata Questa Sì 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 Bugatti Vieni qua Oh Bisogna girare Farene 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 Di qua Oh Lasciutissimo Forse Ok Stavo dicendo Forse prendiamo il paletto L'abbiamo preso Ma tanto quel paletto è minuscolo Non succede niente Allora Eccolo qui Bugatti Farene Di qua Mamma mia Veloce Oh Mamma mia Regà Ci ho capito niente Vi giuro Andiamo Andiamo Più veloci che possiamo Rapido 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 Sui Ok Quanti secondi Tre Quanto è lunga la gara È 63 C'è Regà È lunghissimo Allora Mettiamo questa visuale Ok Bisogna girare Farene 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 Perfetto Così Andiamo Ah Pensavo essere Trollato Bugatti Sapete Gli attivi Sì Rapido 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 Ok Eccolo qui Bugatti Sui Ci arriva Sì sì Andiamo Guardate che bella Lo Santos Con questo medio Era tanto Che non faceva Una gara così Modata Proprio tanto Ok C'è un freno Qui Oh mio dio A momenti Mi prendeva la paleolica Credo Su Che te fredi Neri Ok Noi siamo messi Bene Sì Mi dispiace Bugatti Mi dispiace Veramente Tanto No Si è rotto L'alettone Regà No Andiamo lentissimi Questa è una disgrazia Ve lo dico Quanti check E' quasi finita E' quasi finita Da regà una bella Primera Lo spero Andiamo Frena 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 Ok E' regà Non si capisce Niente Scusate se le traiettorie Non sono buone Ma non vedo proprio La gara Mio dio No No Tu è Tu è Bugatti No Sui Sui Non mi puoi fregare La primera così Sui Di qua Bugatti Bugatti No No sui Riancio Io credo Guardate per quanto Per duecentodecimi Mio Dios Che poi mi ha sgommato pure la macchina Perché ero senza alettone Ho saltato quel check Perché non l'avevo visto E vabbè Va bene così Una trollata ciascuna Non fa male a nessuno Se vi è piaciuto il parkourito E questa gara di Gabri Col finale Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Passate nel mio secondo canale Big Pork E nel mio terzo canale One Pork Noi ci becchiamo al prossimo video Bella Grazie.